Pernah gak sih kamu ngetik ngerjain tugas atau kerja di depan laptop, tapi tiba-tiba, jreng, ada makhluk lucu berbulu yang ngambil alih keyboard kamu? Pasti pernah kan? Jangan lupa buat subscribe dulu ya, biar gak ketinggalan video-video kocak kucing lainnya. Kenapa ya, kucing yang punya banyak tempat nyaman malah pilih keyboard buat tidur? Loh, emang keyboard senyaman itu kah? Apa dia lagi pengen gangguin aja? Penasaran kan? Kucing dan keyboard, pasangan yang gak pernah gagal bikin ngakak. Kamu mungkin ngerasa aneh, kenapa mereka selalu pilih tidur di tempat yang harusnya buat kita kerja? Yuk kita bongkar rahasianya, kenapa si keyboard ini kayak punya daya tarik tersendiri buat kucing. Rahasia pertama yang sering banget jadi alasan kucing suka keyboard adalah karena keyboard itu hangat. Keyboard laptop atau komputer yang lama dinyalain pasti ngasih rasa hangat. Dan buat kucing yang suka hal-hal nyaman, ini udah kayak kasur empuk yang bikin mereka betah. Selanjutnya, kucing itu makhluk yang setia loh. Walaupun kadang gengsi. Mereka suka deket-deket kita, tapi gak mau ngaku. Makanya, kalau kita lagi fokus di depan laptop, dia otomatis nganggap, oh, ini nih tempat paling deket sama manusia kesayanganku. 3. Ini rahasia yang gak kalah penting. Kucing itu sering banget nyari perhatian dari pemiliknya. Mungkin dia lihat kita terlalu serius kerja atau main game, jadi dia pikir, kayaknya aku perlu bikin si empunya ini rileks sedikit. Akhirnya, nongkronglah dia di atas keyboard. Jelas kucing punya rasa penasaran tinggi. Buat mereka, keyboard adalah wilayah baru yang perlu dijelajahi. Di mata mereka, keyboard itu kayak pasal penuh tombol yang bisa dipencet. Jadilah mereka merasa, keyboard itu adalah wilayah teritori baru yang perlu ditaklukkan. Jadi, kalau lain kali kucing kamu tidur di keyboard, coba inget-inget alasan ini. Mereka gak cuma pengen tidur asal-asalan. Mereka pengen dekat, pengen hangat, dan pengen bikin kita senyum. Jadi, gimana? Setelah tahu rahasianya, apa kamu masih akan usir kucing dari keyboard? Atau justru bakal kasih dia waktu buat kerja bareng kamu nih? Terima kasih sudah menonton video hari ini. Jangan lupa like dan subscribe, biar kalian gak ketinggalan video-video lucu dan gemes lainnya ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye. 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 See ya.